The day wey dem go carry one craze come, na that day he no go dey house. See. And even if he dey house, wetin he wan do? Man, locate to your house now. Probably. If you don't want to stay, you can come with us. Probably, person dey wey dey give her information. I will sort out all this. The noise wey dey inside here. See. The shouting is too much on this boy's head. No, see, e no go happen again. Go that other place, that it's not safe. Imagine wetin Fulfilment, all of them come do. Just stay here for now. It is the atmosphere that you created. Na im cause am. Fine girl. I dey here. I dey there. Nowhere is safe. Here is safer because people dey here. Calm down. See, I promise, hold this camera for me. See, I promise I will sort out all this. The noise wey dey inside here. See. The shouting is too much on this boy's head. No, see, e no go happen again. E no go happen again. E no go happen. I will look for a way and just minimize all these things. What way? I will look for a way and minimize all these things. I'm begging you. Wetin you dey do? Please. My love. Yeah. And goodness, please don't. Just stay here small. Because that place you are staying is not safe. It's not safe. Please. Is here safe? Please, the noise that The day wey dem go carry one craze come, na that day he no go dey house. See. And even if he dey house, wetin he wan do? Nobody go come again. Me, the thing I dey talk say, imagine wetin those people do. To say, you know, I no dey with Shine for house, say na you hold Shine. That yesterday, wey dem dey drag drag you. Na wetin him dey find now. That's it. Na more riskier there than here. E no go happen again. It's better. Wetin no go happen again? If they say you dey here, all those things no go happen. You and this one wey dem don match him brain for ground. Una go dey shout for one small pikin here. Even the one wey be say dey inside belle sef. So no let am go. No, na him dey cause am. Let am go. Let am go. You dey mad? Wipe that boy head. Wipe him head. Let am go for her safety. See, forgive me. Forgive me. Yeah, no. Goodness, I beg. Good. Yeah, you know na dey beg. But na you dey look Perpetua. Am I not doing a good job from afar? Sorry, goodness, when you dey You are doing a good job when you are letting her boyfriend. That's what your pale craze. Which one is the one that want to kill you? Oma is here now. Auntie, I'm not. Oma is here. Oma will give you food now. No, auntie, you don't understand. Ah, what's there not to understand? But you're looking. So now you dey stress yourself. Na shut up now. There plenty outside. You have Mudike work. You have Mudike na produce this one. Go see produce another one. Let am go. Mo dey go, time dey go, abeg. Who na lock that shop for inside? Why you no go You don die. Why you no go? Person wey do this boy don die o. See people wey say mo no go. Why you wan use your brain? The same noise wey make us dey grow. The same noise I am saying that I cannot stay. See, the noise here, goodness, the noise here is better than, it's risky, e risky pass that place. Yes, you no dey know wetin happen. Imagine Fulfilment come find you. Fulfilment come find me where I dey play tell. No be for house. No be for house. How e take track you? How e take track you? Probably. If you don't want to stay, you can come with us. Probably, person dey wey dey give her information. That kind thing. Na normal thing now. If you know you are not suspect, you can come with us. Probably, person dey wey dey give her information. Leave Jagaban of this one. Na mouth she dey shout. My love, abeg. Who be your love? Who you dey love? Na me dey love, abi na she dey love? Na you know say if you stay now, she go stay. You know wetin make me dey laugh? If you stay now, she go stay. Oga, be that jare. Okay, okay, na she be my remote. If she stay, I go stay. No, abeg, na good, abeg. Fulfilment, this thing that you have caused me, you pay o. Only you go sleep for that place na. You pay o. Goodness, better go. No, shebi say na poop prank you wan do. I swear, if I don't come again, if you come again, shebi say na poop prank. You no wan hear. Ah, you go do poop prank, you go tire to do poop prank. No, you go do poop prank, you go tire for poop prank. Shebi say I dey smile, I no vex. Good, you dey go, abi you no dey go? Do you want to go? Yes or no? I be so touch you dey creep. Wetin dey worry you? Dem dey talk, you dey talk. Wetin, which one? Wetin be your wahala na? Person wey don think him brain, wetin? Obe, wetin be your wahala? Wetin be your own na? Now that place is not safe. It's better than we are shouting here than say you dey there alone. See wetin Fulfilment do you yesterday. Where I dey plait my hair o, no be for my house. Na because even if na who wan open gate, if I say where I dey stay na Navy area. As we go market, I tell you, make we drop. You for dey say where I dey stay na Navy area. I know say once we enter this house, this problem go. You know say I tell you, make we drop this thing for gate. Na God carry una two come back. Okay, na God carry us come back. But you understand now. I understand. You no fit leave your house run. Let me go this night. No, no. We will come back tomorrow. No. At least I can bring back my things. I know you. No, no, umbrella man go go carry the things. Umbrella no fit pick wetin I need for. See, after all things, after all these things, you will go back there. Yes. You be staying there, you will be coming. But for now, that place is not safe. At all. And there's no other snowman there. Snowman no fit dey here still dey. Shut up! When dem dey come, wetin dey do? Who dey come? Oga, no dey provoke me, joor. Na dey talk.